Dan ketika Tuhan berkata, "Sekarang waktunya," maka pada tanggal 10 Agustus 2025, Aldo dengan penuh keyakinan melamar Agnatha, dan sebuah langkah besar dan sebuah jawaban doa dari Natha, sebuah tanda bahwa cinta yang diuji menjadi cinta yang begitu matang. Dan hari ini, 14 Februari 2026, banyak orang yang merayakan cinta dengan bunga dan coklat. Namun, Natha dan Aldo hari ini merayakan dengan janji seumur hidup. Bukan karena bertemu lalu berjodoh, tetapi Gereja Katolik Stasi Santo Yakobus Kalian, Lembang Simbuang, Mengkendek, dengan mantap mereka berdua menyerahkan hubungan mereka di depan altar yang kudus dan menerima pemberkatan nikah oleh Bapak Pastor Lewi Tatutu. Dan sebagaimana yang tertulis dalam Matius 19 ayat 6, "Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Kecuali maut," bukan mau, tongan raka? Kecuali maut, bukan mau. Baik, hari ini dua hati menjadi satu dalam kasih Tuhan. Hadirin yang berbahagia, mari kita beri tepuk tangan yang paling meriah untuk perjalanan cinta yang luar biasa dari Natha dan Aldo, yang hari ini membuktikan cinta bukan sekedar cepat, tetapi tepat. Baik, sekali lagi kita berikan aplaus yang sangat meriah. Boleh juga dengan teriakan. Dan sekali lagi mohon Natha dan Aldo melambaikan tangannya sebagai tanda sukacita untuk menyambut kehadiran kita semua. Baik, bagi kita sekalian untuk menyambut keluarga, kami persilakan. Oke, gantian dulu, Balikpapan monitor. Terima kasih. Dan setelah ini bersiap-siap penari dari Sekami Santo. Iyo, sekamu. Mate-mate jaringan, 15 buah itu, Bang, kayak anu. Ada memang jaringan, kayak. Biasa tiba-tiba putus. Itu kira-kira saya mau jaringan. Bukan time zone, mereka mau. Tidak kamar telepon tidak bisa. Ianna mangka te lan keluarga dio mai Sangalla'. Tari-tarian dari keluarga Sangalla'. Kami rame situ sama-sama. Disorong-sorong kami teman-teman kami, kita nonton. Nama malu te tinde di pulang. Iya tu kamu kontainer batu alias konten kreator. Iya tadi nama tadi pulang nih, sorong-sorong. Iya, tabe', iya, jadi pulang nih, sorong-sorong kami. Te kamu tomatuanna. Pernah tomatuan kami. Sorong-sorong, kendaki buka ini tomatuan, teman-teman. Iyo, iamo kita dai. Abu Malik kanan yang golla-golla te ading pulang sula lima ya. Iyo. Iyo, tabe' te kamu dio to depan pelaminan sorong-sorong kami saba. Mane kami pengantin. Kamu kasih dikit, kamu kasih dikit. Baik. Di mo tara bibisik di bangin aku tuang paminda. Minggir, minggir sedikit, Pak. Sedikit. Iyo ta torro sipang bang sola nasang belanna madamu allo. Iatu tarian da'dua ko bai bisa dipanata ke tonang ke kubande sama madamu allo tena buting to madinding lente dona mai. Jadi tasipahang bang sola nasang. Iyo. Saba' denpa te mai batu bira pa lenteran acara tu la tapaku sola nasang. Oke, sementara anak-anak kita Sukami yang persembahkan tariannya, mohon kepada keluarga untuk menyediakan, menyiapkan acara tersebut. Mohon disiapkan peralatannya. Baik, kita beri tepuk tangan yang meriah bagi kedua penari kita di siang hari ini. Baik, saat ini kita akan mendengarkan sambutan sekaligus informasi yang akan disampaikan oleh pemerintah setempat, dalam hal ini Kapala Lembang atau yang mewakili. Kepada pemerintah setempat kami persilahkan. Iyo, na bugar-bugar dolo lan tangnga karena den te mai kekapuangan dulunna, kumua na bokoi. Ya, bunga-bungana kikua kurre sumanga' te waktu dibengkanni, salama' sitammu, salama' siang. Salam sejahtera lako kita sola nasang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabe' lako olo mala'bi'na Bapak Pastor, Bapak Pengantar, Ketua Umat, sia mintu' sangsitoyanna. Tabe' lako mintu' to siria tannun sukaran aluk lalan mai kasaranian, lalan mai kasallangan. Siman lako panggolanna. Punti bisa tu empat deh. Punti bisa tu. Ini. Lalanna te tollo la. Nah, dia ambil ke dia dila'birang di Pasaleo mate. Tabe' lako torro to ma'parenta, Ketua BPL sisola mintu' anggota. Lalanna te tondok la butunna mebali di tondokta. Siman lako torro to parengnge' tokoh adat. Makalima'na kukua mekatabe'na lako kita sola nasang, la indena simbuang la diona mai Sangalla'. Tang la kulambi' la ussa'bu-sa'bu simisai, la unta'ge-ta'genanni tu pekatabe'ku lako kita massola nasang, sangadinna la kukua sileleki' kupekatabe'i, mintu'ki' kupessimanni. Ondongraka kukua mekatabe'na lako da'dua adingku, lako tomatuangku patomaninna. Kukua, ia mai to ma'parenta kikua ma'kurre sumanga'ki' sola nasang. Belanna pa'tunduanna Puang Tatu Mampata, nalanda-landa tu totemo malapu'piki', sehat-sehatpiki' untunan katuoan. Na den urungan rampo lan te inan kaparannuan tu ka allo totemo anak. Siulu'raka tu lan attu totemo allo pura napililangsa, natonno bua kayu allo mala'bi'. Tu pura nasipa'kada-kadai sola dua, naurungan pasitamui tu mintu' keluarga, napassakki Bapak Pastor lan banua maserona Puang Matua. Io mai to ma'parenta kikua salama' lako da'dua adingku. Kikua den upa' di dalam mengarungi bahtera rumah tangga yang baru, la napassakkekomi Puang Matua la lingkai te katuoan, na menjadi rannunna keluarga, Kirampanan kapa' lan banua masirona Puang Matua nina, ko iamo la dite manda' sola dolo. Lako. Sitaru na dapo' ba'ru tu mipana'ta. Kusanga mite matoimo sola dua, lako kamu sola dua. Kitole paki kua mewakili masyarakat inde Sibuang mengucapkan selamat lako kamu adingku sola dua, na Puang tontong passaki to. Sitaruna tu liu mai to parenta tu parampo lako kita massola nasang kumua bisa tondo lalu bombongan. Ke denni rencana-rencana apa kalau tuka allo solo'. Tapasikitananni lan kombongan, tapasikitananni lako to ma'parenta, andi' nasitammu tu allona. Taposara' kalenga sia, Puang tontong passakiki. Silahkan. Ya, ianna kuperangi te tae' bettong. Tabe' lako to ma'parenta, lalanna te tondok, la bu'tuni kami pira-pira ba'bana Lembang. Tabe' lako to parengnge', lalanna te tondok, la bu'tuni kami pira-pira ba'bana Lembang. Iate la kusesuaikan dengan bodi saya adalah pendek. Nah, iya, trim warahmatullah. Mewakili dalam pelayanan soal menyediakan makanan. Dan saat ini Nathan akan melayani untuk pertama kalinya kepada sang suami. Nah, silakan Nathan, boleh dibantu oleh Ibu untuk menyiapkan, ya, dibantu, dilihat saja. Kalau Nathan tidak mampu, baru dibantu. Baik, silakan Nathan dengan caranya sendiri akan mengambil makanan. Tadi Romi. Ya, yang pertama. Ya, silakan mengambil mungkin lauk. Baik, kami persilakan juga kepada kedua orang tua untuk berdiri. Nah, kita akan menyaksikan Nata dan Aldo saling melayani satu dengan yang lain lewat suapan. Dan tangan kiri, boleh tangan kiri kedua mempelai. Oke. Ya, sebelumnya itu, karena kalian akan saling suap-suapan, silakan cuci tangannya dulu. Ya, dibasei limanta sebelum kumande ki. Emang sabar. Baik. Nata dan Aldo akan saling menyuapi. Ya, kita saksikan. Oke. Sabar dulu, sabar dulu. Kita sama-sama hitung ya, sama-sama bersamaan. Nata boleh pegang? Ya. Tangan kirinya pegang kandang dulang dan tangan kanannya sama-sama pegang makanan dan silakan saling menyuapi. Bersamaan ya. Kita hitung mundur dari tiga. Tiga, dua, satu. Wah, luar biasa, kita beri aplaus yang meriah. Boleh, boleh. Boleh, piane. Kita hitung lagi. Tiga, dua, satu. Oke. Sekali lagi tepuk tangan. Baik, luar biasa. Itulah pelayanan pertama dari kedua mempelai satu dengan yang lain. Dan sekarang Nata dan Aldo juga akan menunjukkan tanda kasihnya kepada kedua orang tua kedua belah pihak. Yang pertama, Nata akan melayani orang tua dari Aldo dan sekarang juga merupakan orang tuanya. Baik, silakan. Oke, silakan taruh makanannya. Baik, kita saksikan kebersamaan mereka. Ya. Oke. Silakan, Nata akan melayani papa dan mama mertua. Ya, ikut Alda, silakan. Ya, sebagai tanda kasih sayang kepada orang tua. Baik. Silakan kepada ayah terkasih. Oke, yang berikut kepada ibu. Luar biasa. Tepuk tangan sekali lagi. Dia siapa orang mama sola papa? Oke, ya, dia tahu dia mau. Silakan lagi Aldo yang akan melayani mama dan papa dari Nata yang juga sekarang adalah mama dan papanya. Ini adalah sebuah pernyataan kasih sayang mereka kepada kedua orang tua. Menjadi awal dari pelayanan besar dalam keluarga pernikahan mereka. Tepuk tangan sekali lagi untuk kedua mempelai. Baik, Bapak Ibu, baik, silakan duduk bagi. Selanjutnya, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kita akan memasuki acara ramah tamah dan santap siang bersama. Namun sebelumnya, sebelum kita menikmati hidangan yang telah disiapkan oleh keluarga, kami mengundang dengan kasih Bapak Pengantar. Iyo, tomatuangku sia siulu' sola nasang. Maikomi ta siulang to tumbang pata ta. O Puang Matua Ambe' to makuasa sia diu matontongan, lima mamasemi, la umparokoi kamatotoran denno upa' anna katuoan pamiparandan lako kaleki massola nasang, la'bi la napobangun tu tang ti'pe kapatonganangki mati olo mala'bi'mi. O Puang Matua Ambe' to makuasa sia liu ma'pakaboro', tomatuangki sangsiulurangki tu lan kamaparrisan sia lan katangpalambiranta doi duka ianna upa' nalu dio mai kamu tu diona mamase kaboro'mi, angki pada-pada ungkala'pa parae susinna te kitingayo lan te ma'allo totemo. Puang Matua Ambe' to makuasa sia liu matontongan, taranakmokan massola nasang sitarru'na, la'bi te diona tananan dapo'na anakki adingki massola duai, denna sia upa' napalingkai situru' lalan pa'poraiammi lan mintu' a'gan katuoanna ullambi' siupu'na te lino. Pa'dei sala budangki, o Puang, mirande pala'i te diona pangandona taummi tu kisorong mati olo mala'bi'mi. Ma'tete lan sanganna Puangki Puang Yesu, tu tuo sia ma'parenta sisola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Terima kasih kepada Bapak. Dan sebelum kita menikmati berkat Tuhan, kami persilahkan kedua mempelai dan kedua orang tua untuk berdiri dan mempersilahkan sebagai lambang untuk mempersilahkan tamu undangan untuk makan. Baik. Selanjutnya, sementara kita makan, kita akan menyaksikan tarian dari penari kita dari Sangalla'. Kami silahkan. Silakan duduk. Oke. Dan setelah itu juga kami persilakan dance dari keluarga. Dan Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kami sampaikan bahwa penampilan cantik dan ganteng dan dekorasi yang indah hari ini merupakan hasil karya dari Anggi Salon dari Gentengan dan bersama dengan musik yang luar biasa dari Atuan Song. Senyum, satu, dua, tiga, lagi. Baik, kami silakan adik-adik dari Sangalla'. Lihat sini, Ibu, lihat sini, Ibu. Senyum. Baik, juga diabadikan oleh Ameta Photographer. Baik, sambil makan juga boleh dilirik-lirik anak-anak kita yang sedang menari, juga lirik-lirik juga kantongnya. Dua, tiga, dua. lihat sini. Ibu lihat sini. Om, senyum. Satu, dua, tiga, dua, tiga lagi. Pasti. Kalipi lagi. Satu, dua. Tahan. Oke. Bapak Ibu, kita sekarang akan menyaksikan penampilan anak-anak kita dari Sangalla. keluarga juga. Oke. Ya, kita beri aplaus bagi anak-anak kita yang dari Sangalla. Kami persilakan anak-anak kita yang akan menampilkan.